Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah pada semua jemaat KBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Pada saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban atau kebingungan berat saat ini, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Dan kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat kepada saudara. Lama karade kita masuk di Panggiota, Manifestasi yang PPD 570 tahun
debata aibana rajani akaraja nasun gogo gumom tanoon puji hati dakon maha mulia onna paendehon sangat mi debata. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham di au ale Jahoba, ay targogo do au, maras do rohaku dohot dagiku. Alay anggo au, tuhodo au marhaporusan, ale Jahoba, nikudo, hodo debataku. Marguru tu tangamu do aka parsoryoki. Say palua maau sia tangani aka musuku, dohot sian aka na mangalotongi au. Ale Jahoba, say unang paurak au. Ay hodo na hujou, say palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami moleate tuho alani saluhut nabi nahenmi, patupahon hangulon nami. Sedongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong na tinaunmu dohot hamamatem. Asa uharsak kon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaon na sitong. Jala asa maroha haholongon hami, huhut mandok moleate tuho. Asa olo hami manghiton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai. Olak nion, roh disaleleng-lelengna. Amen. Marede hita musia sia buku ede 130 sia ayat sada. Tangihon hamuma pati ni debata ima pati parjolo dohot lapatana. Pati parjolo. Au do Jahoba debatam nina debatata. Dang jadi marakup au bainonmu debatam. Dia do lapatani odo. Ikon ubia rohata jala humolong. Rohata upos mida debata. Asa mida nasa na adong. Ima sahatna atong
mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulahon na hobar tu patikni. Amen. Tapuji Tuhata marede sian buku ede 170 sada ayat sada dot ayat 2. Tato botima dosata nagodangi tu amata pardenggan basa martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partaluk niroha jalan nabasar doho. Saya marpangulahi maroha midahami, dibahani saya sama sude dosa nami. Dang adong nahupangasaon hami duko ni asin niroham. Hati gora na pinatupan ya nak mudo na hupangasaon hami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinophop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalasyot tado ubay na tartulang Kristus. Jala binay ni hajaw to tado ibana mabugang. Apa itu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binay ni bugang na malum itailala. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amen. Tabegema ide puji-pujian sian kor wilayah Roma.
Tapuji matuhata maredesian buku ede 257. Tabegema hatani debata turpuk epistel di ari mingguon, imanatar surat di Yohanes 12 ayat 12 satro di ayat 15. Tajahama marsika sore. Dibongoti Yesus huta Jerusalem. Dungi torang nima ari di bege halak na toropma ro tu pestai na naing Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi dapok Yesus ma halode sada, ima dihuduli, hobar tunatar surat.
olak nima sahatna, martua doakan atu mangion hatan di debata, jalan nompiopsa. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor paropuan gabungan.
Tapuji Tuhata marede sian buku ede 20 sada ayat 2 dohot ayat 3. Iman Tuhan Yesus si paluang manusia di surgoi Tahati dakoma haporsiau tai songenahina tindako di dongata sa porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah. Ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah. Imana tindubohon si Maria. Na gabe-gabean si Antondi Parbadia, andorang sohabubuan. Ido Tuhata, na tumawan na bernit, di panguman istilatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tuba. Na mangulak maulu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo, laul hudu tu siamun de dabata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulut dohot namate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hato pani alak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu sogo daging halak na umate. Dohot diangluan na sora sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
tabegema tikting di huriata. Shalom. Shalom. Warta jemaat untuk kita di Minggu Palmarum 13 April tahun 2025. Topik lehok kamuma hahormaton tu debata, mengakui kekuasaan Allah. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu Palmarum, artinya mare-mare manang palma. Yang kedua, statistik anak lahir. Pada hari Sabtu 5 April tahun 2025, Tuhan menganugerahkan seorang putra kepada keluarga Bapak Ziko NC Sitompul, Ibu FP Boru Manurung, alamat Perumahan Citra Garden, Klaster Bronce Astelia, Blok H3 nomor 10, anak lahir di Rumah Sakit Bersalin Sentosa, anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. 3. Dewan Koinonia, 4. Dewan Marturia, 5. Dewan Diakonia, 6. Kesekretariatan, 7. Pelayanan, A1 Ibadah Passion. Dalam rangka memperingati penderitaan Tuhan Yesus di kayu salib, HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah Passion dilaksanakan 3 hari berturut-turut di Gereja Bahasa Batak. Ibadah masuk pukul 19 WITA. Adapun jadwal ibadah adalah dapat kita baca di warta yang ada di tangan kita masing-masing. A2 Jumat Agung dan Pesta Paskah. Dalam rangka Jumat Agung dan Pesta Paskah, HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah dengan jadwal sebagai berikut. 1. Pada hari Jumat 18 April tahun 2025, ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia dan sekolah minggu masuk seperti biasa pukul 9.00. Dan untuk Pespel Goa disatukan di HKBP Makassar masuk jam pukul 9.00 WITA. Sesudah ibadah dilanjutkan perjamuan kudus yang dipusatkan di Gereja Bahasa Batak. Dan pada pukul 14.00 WITA atau pukul 2 siang acara Ulau Nahohom. Dimohon kepada wilayah untuk menyediakan konsumsi masing-masing. Kedua, pada hari Minggu 20 April tahun 2025, buah-buah ijuk masuk pukul 05 WITA subuh. Ketiga, pada hari Minggu 20 April tahun 2025, ibadah Pesta Paskah pertama memperingati kebangkitan Tuhan Yesus. Ibadah dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak dan Bahasa Indonesia. Dan untuk Pespel Goa disatukan di HKBP Makassar masuk pukul 9.00 WITA. 4. Pada hari Senin 21 April tahun 2025, ibadah Pesta Paskah kedua memperingati kebangkitan Tuhan Yesus. Ibadah dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak masuk pukul 9.00 WITA pagi. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. A3. Sakramen Perjamuan Kudus. Pada hari Jumat 18 April tahun 2025 yang akan datang adalah Jumat Agung. Kita beribadah untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Setelah selesai kebaktian akan dilaksanakan sakramen baptisan kudus bagi yang jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani menjalani hukum siasat gereja. Ibadah perjamuan kudus dipusatkan di Gereja Bahasa Batak. A4. Sakramen Perjamuan Kudus di rumah masing-masing. Bagi jemaat yang ingin menerima sakramen Perjamuan Kudus di rumah masing-masing dapat disampaikan ke Sintua wilayah masing-masing. Perjamuan Kudus akan dilaksanakan mulai hari Sabtu 19 April tahun 2025. Tuhan Yesus memberkati. 8. Pengumuman. A1. Ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu 13 April tahun 2025, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Perempuan Deborah masuk pukul 18 WITA. 2. Sehubungan Pesta Paskah pertama memperingati kebangkitan Tuhan Yesus pada hari Minggu 20 April 2025 yang akan datang, ibadah di pos pelayanan Goa disatukan di HKBP Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar masuk pukul 00
WITA. Kedua, kebaktian pos pelayanan HKBP Parepare. Pada hari ini, Minggu 13 April 2025 akan dilaksanakan ibadah Minggu di pos pelayanan HKBP Parepare yang dipimpin oleh Pendeta Resort HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Ritz Johnson Simamora MTHMM dengan liturgi Situa H. Simanungkalit SE. Ibadah masuk pukul 16 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A3, KOR wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu 20 April 2025 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Korintus. A4, pelantikan panitia tahun transformasi tahun 2025. Pada hari ini Minggu 13 April tahun 2025 setelah persembahan kedua akan dilaksanakan pelantikan panitia tahun transformasi tahun 2025 oleh Pendeta Resort HKBP Resort Sulawesi Selatan. Tuhan Yesus memberkati semua panitia. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang Boru Simanjuntak, Nyonya Situa B. Banjarnahor Boru Manulang, 3. Nona Parulian Boru Pasaribu, 4. Amang Ahamanurung, kelima, Nyonya Wenai Baho Boru Pasaribu, keenam, Nyonya Eje Sitorus Boru Panjaitan, ketujuh, Nyonya MP Silitonga Boru Samosir, kedelapan, Nyonya Situa Ati Simanjuntak Boru Siahan, kesembilan, Nyonya P Silaban R Boru Pakpahan, kesepuluh, Amang H Sitorus Pane, ke-11, Nyonya T Sitanggang Boru Huta Barat, ke-12, Amang SPP Pasaribu, 13, Nyonya Situa W. Purba Boru Damanik, 14, Nyonya TML Tobing Boru Siregar, 15, Nyonya Situa Dr. Randus P. Tampu Bolon Boru Siahan, 16, Nyonya Awer Sitompul Boru Simanjuntak, 17, Amang Situa PRM Sinaga. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar ulang jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 14 sampai dengan 20 April untuk kelahiran remaja sampai dewasa ada 18 orang, kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang, kelahiran ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian sopo. Demikian juga di warta kita ada laporan keuangan untuk bulan Maret. Kiranya dapat kita lihat pada warta jemaat yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian juga laporan keuangan, pemasukan dan pengeluaran bisa kita lihat juga di tangan kita masing-masing. Dan jadwal kegiatan dari tanggal 14 sampai dengan 20 April tahun 2025. Sampai sekian jauh warta jemaat untuk kita. Tuhan Yesus memberkati. Maredehitasian buku edel 500 ono puluwalu A. Laus tapapungama peleata parjolo sada A sada B. Nasa suara ikondo mamuji Tuhani, marhatopon hon gogomi marende nauli, sai pargogoyau Tuhaki
susi parholongi apuliro haki omamandani sahipi hisarmat pondiki uasoni si polisi tunduk di bahen ho ai tung rara bedosaki iasoni bahen ho. Tangion mahadanai na pangoroni mamai mardame rohani hapor seai mai Anengel boy marbinege malum na pakongi mangoludo na matei binay ni Jesusi. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mga rajaya ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu palmarum sedarion, ima natar surat di Psalmen 60 Mamuka sian ayat 25 sahat tu ayat 26. Psalmen 60 ayat 25 sahat tu ayat 26 hujahama di tengah-tengah. Habobongot tu bagas sabadiaun mangulupon hamonangan. Habobongot tu bagas sabadiaun mangulupon hamonangan. Nunga di idana sida habobongot muali di bata. Habobongot ni di bataku rajaku tu bagasan habadiaun nai. Mardalad di jolo akka parede, di pudi ni akka parsarune, di tonga-tonga ni namarbaju akka namamalu doal. Pinuji made bata di bagasan akka luhutan. Tuhani hamu ale akka nasian mual ni Israel. Di sido si Benjamin siapudan pangarajay na sida, aka iduk sian Juda pe pasipar, aka iduk sian Sebulon, aka iduk sian Naftali. Dito nahod debata do hagugoonmu, say pargugoy maali debata na pinatupam tuhami. Ala jorom na di Jerusalem, taruhonon ni aka raja do sogut silehon-lehon tuho. Say songgahima buaya na ditolongi aka jonggi na marhoron-horon rap dohot aka anak ni lobu ni aka bangso asa dioloy na sida patu mga lehon jomba bahal. Ibana paserakon bangso aka na marhalomohon hamusuon. Rodo sogut aka na sumangap sian Mesir. Kuspe hapogad do marsoba tu debata. Hamu ale aka harajaon di tanoon.
edehon hamuma debata, palu hamuma parhinaloan memuji Tuhani. Ibana marhite-hitehon langit ni langitan sian narobi, idama pangyaron nama suarana nagugui. Sailehon hamuma hahormaton tu debata, hamuliaon naido gumonggom Israel. Jala diakaban wagijang sahali do haguguon. So kaldo debata, ro sian inganan na akan nabadiyai, debatani Israel do ibana sileon hagugon, dohot hamuliaon tubangsoi pinujima debata ido saatna. Alahujah hadiat Indonesia kamangkenang Mazmur 68 ayat 25 sampai 36. Orang melihat perarakanmu ya Allah, perarakan Allahku, Rajaku ke dalam tempat kudus. Di depan berjalan penyanyi-penyanyi, di belakang pemetik-pemetik kecapi, di tengah-tengah dayang-dayang yang memalu rebana. Dalam jemaah pujilah Allah, yakni Tuhan, hai kamu yang berasal dari sumber Israel. Itu Benjamin yang bungsu, yang berjalan di depan mereka, pemuka-pemuka Yahuda berbondong-bondong, pemuka-pemuka Jebulon, pemuka-pemuka Naftali. Kerahkanlah kekuatanmu ya Allah, tunjukkanlah kekuatanmu ya Allah, Engkau yang telah bertindak bagi kami. Demi baitmu di Jerusalem, raja-raja menyampaikan persembahan kepadamu. Hardiklah binatang-binatang di Tiberau, kawanan orang-orang kuat, penguasa-penguasa bangsa-bangsa. Injaklah mereka yang mengejar perak, serahkanlah bangsa-bangsa yang suka berperang. Dari Mesir orang membawa barang-barang tembaga, Ethiopia bersegera mengulurkan tangannya kepada Allah. Hai kerajaan-kerajaan bumi, menyanyilah bagi Allah, bermasmurlah bagi Tuhan. Bagi Dia yang berkendaraan melintasi langit purbakala, perhatikanlah, Ia memperdengarkan suaranya yang dahsyat. Akuilah kekuasaan Allah. Bermegahlah, kemegahannya ada di atas Israel, kekuasaannya di dalam awan-awan. Allah adalah dahsyat dari dalam tempat kudusnya, Allah Israel. Dia mengaruniakan kekuasaan dan kekuatan kepada umatnya. Terpujilah Allah. Demikian firman Tuhan. Di hamu kadongan nahin aholongan masuk kita nuaing tuminggu palmarum, palma, mare-mare, son nang pinatuduhon ni akaya nakota nakin. Palma manang mare-mare ima na selalu dipakai lau menyambut sahalak raja na berkuasa. Tradisi i mulai sian pada Nairobi sahat tu pada baru di masa ni haroro ni Yesus lo soni do dipartikian waing saya dipakai do penyambutan tuaka na sangap tuaka raja, apalagi raja na diakui sangap di bagasan ulaun. Ido na niula ni halak Yahudi di Jerusalem, songon na tabigi di pertangyangan, na tajahan akin di trupu epistel sian buku Yohanes. Di tomu-tomu, manang dielu-elukan, manang ro na toropi mabuan palma, manang mabuan si buanonna lau manom-nomu Yesus naro tuhuta Jerusalem. Asa tradisi na penake ni halak Yahudi lo sekaligus de berangkat sian namasa di padan Nairobi. Namasa di padan Nairobi songon nataida di Mazmur ono puluwalu ayat 2 sahat ayat 25 sahat ayat 26 tajahanakin. Halak Israel manang halak naung manada jalan naung madai dengan bahasa ni debata. Di jauh nasida lau makamulatehon. Di jauh nasida lahu menyambut
dohot lau mangulupon hamonangan ni debata lau pamonakon na sida sian ragam ni hamusuon di tonga-tonga ni Portibion. Asa di turpuhon adong mamanang napiga taida boha pajowon ni parpesalmeni asa mamuji do pasangapod debata asa Roma nomu-nomu debata marnida sude kuasa manang huaso ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Na perjolo bodo idota huaso ni debata songod dia debata mabuan bangsa Israel siya tanom Misir sa hatu tanokanan jala songod dia debata madongani na sida majaga na sida dung sahat di tanokanan. Ternyata dung di tanokanan tang bangso nabal gahape anggo Israel. Ala nunga gudakian di Israel bangso-bangso naung maringanan manang naung tinggal bahkan naung disi na sida marna punahon tanway. Alai ala janji ni debata, ala tona ni debata, naung pasahaton tanway tu bangso Israel. Debatado makamonakon na sida sian ragam ni aka suku-suku, bangso-bangso nadong di tanokanan. Ujungna boy na sida mangingani tanway bahkan gabi milik warisan nai manang gabi harta pusaka di nasida ala silehon-lehon ni debata di tonga-tonga ni bangsa Israel. Dakolani di hila nasida hamonangan nasida na pinatupan ni debata nalo sekaligus kemenangan Allah dalam kehidupan bangsa Israel tetapi juga sekaligus di tengah-tengah bangsa Israel Allah hadir di Jerusalem. Ido na paling di halason bangsa Israel. Kehadiran ni debata di bagas joro, gabi boy na sida marsoba tu debata, gabi boy na sida ro lau pasahato pilihan na tuadupan ni debata, ima di bagas joro na di Jerusalem. Na selaw na sida dang boy pajupang do debata, dang boy na sida berurusat tu debata, alay dung di Israel, dung di tanokanan, dinikmati na sida ma ala hadir debata song nan didok na dia sada satu ay dunakin di tonga-tonga ni Jerusalem marhite bagas joro nang ojak di Jerusalem. Dia mo kamanamina nami laus sianido laus dijauhon parpesalmeni halak nang marnida hamonangan ni debata marhite na jupangi di tonga-tonga ni bangsa Israel manang marhite na jupangi di pakilalaan bahkan di hapursiaw ni hala Israel asa laus tarida di marpadue tu akka bangsa na asing ay kenyataan na song nanidok ni parpesalmen bangsa na asing pe gabirodo berduyun-duyun manang gabirodo na sida lau madapoton Jerusalem bahkan mernida huasoro tagugun ni debata terjadi doi na paling luar biasa di masa ni Raja Salomo. Gog akaharajaon pasahaton persembahan na upetina tu bangsa Israel. Gog sian bangsa na asing Roma dapoton bangsa Israel patuduhon na dohot na sida menikmati, na dohot na sida mernida, bahkan naong dihilala na sida hawaso ni debata doh hamonangan ni debata nong terjadi di tonga-tonga ni bangsa Israel. Lasoni musa selanjutnya di dok parpesalmeni halak naung manada halak naung makilala hamonangan ni debata di bagasan ngoluna doh di bagasan harajaon Israel sianido na sida di jauh asa say mamuji dok pasangapod debata. Berarti halak nang mernida do makilala hamonangan na pinasan ni debata harus ikut aktif, ikut dohot ibana, lau mamuji do pasangapod debata sekaligus dohot mempersembahkan persembahan tuadupan ni debata. Jadi di ida parpesalmenido halak nang manada, jala halak nang makilala hamonangan ni debata asa dohot, jala terjauh berarak-arakan memuji do pasaka perdebata jala laos pasahaton persembahanna tuadupan ni debata. Ido nata ida sian Masmur manang sian pesalmen ono pudualu noai wahado hita mengaktualisasihon wahado hita lau mabuat sian turpuhon nagabe jauh-jauh di hita di
pertikiatan waing di minggu Palmarum manang di nama nomu hita tuari Jumat naneng ro di namar ningot tita di hamamate ni Yesus. Akamang akenang seolah-olah kontradiksi ibana. Hari hamamate hari Jumat alai saunari di jami tahun kemenangan. Di jami tahun hagugun ni debata. Padahal molo pandangan dunia seolah-olah Allah kalah. Seolah-olah Allah tidak bisa memenangkan kuasa-kuasa dunia. Idonggo pandangan sementara. Alai di sido halubian ni hakristenota manang halubian ni cara dohot pabahenan ni debata di napalua hok kita. Ternyata penderitaan via dolorosa manang sitaonon na tinaon ni Yesus menghantar hita doi gabe mamereng hamonangan ni debata di nguluta, hamonangan ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Asa mula didalani pe proses via dolorosa itu bukan Allah yang kalah. Allah justru Allah manang debatan namonang manaluhon huaso ni Sibolis, huaso ni Portibion, hagugun ni Portibion, di sima taida jala tarasahon, marhite na taida jala tahaporsyai, jala naung tahatidakon, jala tapatupa parningotan, ima di hamamate ni Yesus. Asa hamamate ni Yesus sape, itu adalah kemenangan orang percaya. Itu adalah kemenangan Allah terhadap kekuatan-kekuatan dunia. Akamang akainang sudido hita buhay manggubarhon na isong dia kedasyatan kekuatan dunia. Na buhay menggerogoti ngolu ni jolma, menggerogoti pikiran ni jolma, na mungkin untuk mengalahkan hita di nasa perdalanan ni nguluta. Taida ma mungkin secara personal boido idota, mana secara individu boido berengota, akahaman waing kedasyatan ni Portibion, hagugon ni Portibion, naneng manaluhok kita. Salah satu nataida kedasyatan dunia sekarang, itu perkembangan teknologi yang begitu luar biasa. Itu trik atau cara dunia mau mengalahkan manusia. Kalau kita tidak melihat apa yang berkembang, apa yang terjadi sekarang, itu adalah berkat Tuhan, dan itu yang kita gunakan sesuai dengan kehendak Tuhan, dan itu yang bisa kita menangkan untuk melihat bagaimana Allah bekerja di dalam kehidupan kita. Molo suatu sido tarahkan tu kedasyatan di dunia ini, pasti doh kita gagal, bahkan bodoh kita talu nape sipata sesong namonang tahilala. Idona terjadi nuain. Molo sahalak jolma, manang sahalak bangso, manang sahalak naboy di hilalaibana menguasai teknologi dengan hanya akal, dengan hanya pikirannya, bisa terjadi alai gudangat doi gabe merusak orang yang paling banyak. Ala molo saitaida do nuain kedasyatan di teknologi apalagi di masa nuain. Selalu diciptakan manang saya selalu donuaing berlomba lau menciptakan nabu menghanguskan dunia, menghanguskan manusia. Taida ma bom nuaing, dakola bom song na terjadi be di tiki masa perang tahun 45. Alai nunga dong bom na paling dahsyat na pakai uranium na buai menghancurkan manusia nang pe geleng dunian bom nai. Termasuk doi nuaing molo pesak kapal-kapal laut tadok majolo kapal selam nuaing ala ni kedasyatan ni teknologi bisa hanya sekali 30 tahun untuk mengisi bahan bakar. Sekali 30 tahun. Itu pun hanya beberapa kilo untuk menggerakkan begitu besar kapal selam. Kedasyatan nasongoni luar biasa kalau itu digunakan, kalau itu dipakai untuk berperang, untuk menghanguskan dunia, itu sangat luar biasa. Tetapi sebaliknya, kalau perkembangan atau apa yang diciptakan manusia pada saat ini untuk kemakmuran manusia, itu juga akan luar biasa.
Asa siani do idot hamonangan ni debata molo gabe tapakai jala bahkan molo tahapursiai akan adong na berkembang nuan di tonga-tonga ni portibio gabe pasu-pasu di hita, pasu-pasu di jolma, pasu-pasu di ngoluta. Itu adalah kemenangan Allah di dalam kehidupan kita. Alai dakolani nuaing na paling dahsyat na boy merusak ngolu ni jolma. Alai kuasa manang huaso ni sibuli sangat luar biasa. Nabi dia tipis nuaing taida kebenaran dan ketidakbenaran. Ngabui dipoles ketidakadilan seolah-olah kebenaran dan keadilan. Itu na terjadi di pernguluan ni jol manuaing, apalagi tadok majolo di usaha-usaha nuaing. Nasong na terjadi di Bangka Belitung, sahalak na luar biasa, bisa meraup uang dengan gayanya sendiri sekitar 300 lebih triliun. Anggo idaun ni jolma dia berkat kepada orang lain karena banyak orang-orang yang mendampingi dia bahkan yang terlibat dengan dia. Itu seolah-olah bukan kesalahan, tetapi ternyata lebih banyak orang yang merana. Ternyata lebih banyak orang dirugikan melalui usaha tersebut. Dot kudang do penuaing naing perlu sasitong na harus dibersihkan, bahkan perlu ditinjau pertambangan dunia sekarang. Ido bena saya tadok di HKBP tidak mau menerima mengelola pertambangan yang disediakan oleh pemerintah. Kerusakan alam melebihi dari keuntungan yang kita peroleh. Bahkan bisa orang yang mengelola pertambangan, dia sangat luar biasa baiknya kepada orang-orang tertentu, tetapi dia tidak melihat dunia manusia yang dirugikan. Tepat rohahora buhanuaing pemanasan global yang terjadi di dunia. Pemanasan global itu sangat merusak kehidupan manusia sekarang, bahkan akan lebih merusak lagi anak cucu kita beberapa dekade ke depan. Itu sangat berbahaya. Dan merasa jol manuaing asal menumpuk, padahal iulah-ulah ni sibulis mai manait jolma, manait asa boy mamora jala sonang rohani jolma beberapa orang, tetapi itu merusak orang lain, merusak dunia. Itu na yang benar sematang yang huriat HKBP secara khusus na di Tapanuli sekitar. Bahkan pimpinan ngasepakat berusaha untuk kembali menanami Tapanuli dengan pohon. Jadi dunga di leon pemerintah provinsi luar biasa gudang na pohon na tanamun ni HKBP di bulan nasalku, di bulan non. Dengan catatan tujuan asa kembali direboisasi kembali boy muse gabe dihutankan Tapanuli. Alanu nga habis dibabat dongata na berusaha memperkaya beberapa orang ima TPL. Taboto do TPL? Indurayon Najulu. Indurayon Najulu ditanami ke eukaliptus. Mereka panen mungkin sekitar 3 atau 5 tahun, mereka panen, diantar terus, itu dibabat, pulpnya dikirim ke Jepang untuk buat kertas. Kebutuhan kayu, mana kebutuhan ni tanaman na dipakai nasi ada begitu luar biasa. Ikon gudang do berduyun-duyun, trak sian siatar, sian si borong-borong, asa sahat tu persea. Iman waing HKBP bergerak, asa dikurangi, moloboi dikurangi, bahkan kalau bisa ditutup, dipindahkan dari Sumatera. Nian nunga berusaha mulai tahun 90-an. Berusaha untuk
menutupi Allah tidak menguntungkan masyarakat di Tapanuli, tetapi menguntungkan beberapa orang di Jakarta, menguntungkan beberapa orang yang terlibat di dalamnya. Dohotlah dope cara-cara nisibolis menait jolma mangaitok kita dau siad debata. Ido nuaing nata ida di perdalanan ningoluta aledang tadok dope nuaing secara pribadi hita gudang do hita nuaing di aiton gudang do hita seneng di patalu sibolisi di bagasan perdalanan ningoluta. Di Sidora Argana di Minggu Palmaon, di Minggu Palmarumon, di jauh hita naing mernida jalama jalo bahkan makaporsyai hagugo ni debata natuk mangurupi hita bahkan natuk pamonakok kita asaboi hita menikmati jalama mernida huaso pabahena ni debata. Holat debatado natuk mangurupi hita dinalau makamonakon sesibolis anggo sia dirita tu somampu do hita dang tuk kita pataluho sibolis yang nguluta alai molo debatat mangurupi hita marhite tordina di sido hita boy tau melewati bahkan makamonakoni asa sahat hita tungulu jala mernida pabahena ni debata nama cebalga di bagasan nguluta. Ternyata kamanga kenang molo taida sian pengalaman ni halak Israel. Sekuat apapun dunia, sagogo ni dia pesi ulau ni sibolis, molo debata bertindak, pasti Allah yang menang. Ido benar didok, molo di hatabatak agak lebih gumajang nakin ditaringoti akadong di si binatang nama cai di habiari jolma pada saat ini. Alai ipe bodo di patuduk debata, molo nong debata mangula, molo nang debata bertindak, manang bangso dia pedagogo di tonga-tonga di Portibio, molo debata na bertindak, tanga dong na boy pataluhon ni, hola debatado natuk pataluhon akawaso do tagugun ni Portibion, alanido naing gabe contoh, ido na naing gabe jamita, ido naing gabe jujo di hita, mernida hagugon ni debata dinasa perdalanan ni nguluta di tonga-tonga ni Portibion. Ahape na tadopi, ahape na masa di bagasan nguluta, ahape na masa di tonga-tonga ni Portibion, molo nong debata bertindak, pasti Allah memenangkan kita, pamonak kita di ragam ni natadopi di bagasan nguluta. Alani maka mga kainang molo nong tatad do hamonangat tap manang hagugon na niliw ni debata tuhita di bagasan nguluta. Siani mahita di jauh, siani mahita nuang di paingot, asa dohot tita gabi arak-arakan lau mamuji do pasangapod debata, ro marsobat tu debata, tu baga sabadia unai, sonani dokna di tonga-tonga ni bangsa Israel. Halak nong manada debata do mampu gabe dohot ibana berarak-arakan untuk memuji dan memuliakan Tuhan, manang lau pasangapod debata siap baga sanguluna, nong manadai sian nguluna nong manadai sian hapor siauna kedasyatan do tagugun manang kemahakuasaan Allah ni nasona di topik minggu tai. Halak nong manada kemahakuasaan Allah sian ido ibana dimampukan gabe dohot ibana majuhon hosanna diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan Raja Israel. Ido na mampu madok hosanna diberkatilah dia yang datang Tuhan yang telah menyelamatkan kami, yang telah menyelamatkan saya. Ima suara ni halak nadohot berarak-arakan, nadohot merduyun-duyun, lau mamuji do pasangapon debata. Allah nang ditada, jalan nang diboto, hamuliaon ni debata. Alai dakolan na mamuji, dohot debana bertindak, sona ni dok na nakid di terpuk tahun, ikon doho tibana sian nguluna lau pasahatong nguluna tu adupan ni debata lau pasangapon debata jala marhite nama milihon pilihan tu adupan ni debata sian nguluta asa dakola memuji hape ihud doho na pasahat pilihan tadda hamulateon naung tajalo dengan bahasa ni debata naung tajalo hamonangan sian debata di bagasan nguluta. Anggoso tatadda do hamonangani totu pasaha pilia pehita tang sian nasarohatta. Totu boido kedan terpaksa mungkin karena kebiasaan atau rutinitas alai molo halak nang mana dapat bahenan ni debata, manada hamuliaun ni debata, manada hagugon ni debata, dia akan mempersembahkan yang terbaik sian nasarohana tu dupan ni debata.
dihamu kamanami na namin. Nabudari ditiki peahami dok na poso. Alahudok masih banyak jemaat kita atau masih banyak orang Kristen melakukan sesuatu dari hidupnya hanya karena kebiasaan, bukan karena iman. Bukan karena dia mengenal Allah dengan benar, bukan karena dia mengenal kasih Allah dengan benar, bukan karena dia mengenal bahwa Allah yang berkarya dalam hidupnya. Tak keboto kita memerenungkan. Bahwa naing dorongan di hita nuaing, moloro hita beribadah na songonon, ati bado hola nala markur. Molokur para di Kamis rame, molokur Deborah rame, alai molonungkur gabungan hanya beberapa orang. Mungkin setengah dari gabungan itu enggak datang. Hati bado berarti mendorong hanya untuk kor, bukan karena merasakan, bukan karena melihat, bahkan bukan karena mempercayai Allah yang telah memberkati dia, memberi apa yang dia butuhkan dalam kehidupannya. Contoh dia kenang, dan napula nama nudo awal layonan nama dok. Contoh doi. Asa molo dinasa perdalanan ningolutta, naung tatadda pabahenan ni debata, naung tatadda asini rohani debata, sian ido hita berbuat. Ternyata molo naung sian hapor siau borhat. Manang molo sian nong manada takas debata patu pahaluaun patu pahangulua di mana. Tanpa dilihat orang pun dia akan berbuat baik. Kenyataan pada masa ini, orang berbuat baik hanya untuk dilihat orang, untuk dipuji orang, dan lain-lain. Ini harus kita geser. Bahwa saya berbuat dengan tanggung jawab penuh karena saya menerima berkat, karena saya menerima anugerah Tuhan di dalam kehidupan saya. Ido dampak ni hapor siaun, ido perbuat ni hapor siaun, asa dan perbuat ni hapor siaun kape untuk menunjukkan sesuatu dalam kehidupan kita supaya orang lain melihat, supaya orang lain memuji dan lain-lain. Asa tu sido hita dia rahon, asa monak kita, jala monang debata di bagasan guluta, molo sian hapor siaun kita majalo, molo siak hapor siaun kita patu pasi patu pota, apalagi mempersembahkan persembahata, apalagi lau mamuji do pasangapor debata, di parsaurata di tonga-tonga ni huria, di parsaurata di nalau mamuji do pasangapon debata. Alani tatomu-tomu may bana. Sahatu na marminggu di Minggu Passion, di hari Selasa, hari Rabu, do hari Kamis, do hari Jumat, patuduhon na takas naung taida jalanatan nikmati, haluaun na pinatupan ni debata, ima dalat ta manomu-nomu, ima dalat ta menyambut, ala nunga ta jalo hagugundo tuason ni debata, sianima hita patuduhon hahormatot tu debata, sianima hita mengakui kekuasaan Allah dalam kehidupan kita, yaitu dia mati demi kehidupan kita, dia mati demi keselamatan kita, dia mati supaya kita hidup, apalagi untuk menerima kehidupan yang kekal. Amin. Martang yang mahita. Maulati matuhad di pasahat rohana amidihom. Tung suha bilang kami do dengan nibasam do pasu-pasum nasahat Tuhan. Terlumubi hamonangan na pinatupam. Ima hanguluan ng pinaradim di hami. Hanguluan na sa liling-nililing na. Atong sa ipataw hami manaday. Asa disudi pangulaw pabahenan nami. Tangolo bihami talu bainon nisibulis. Dohot aka ngulu na marujahan holan di diri nami sa diri. Holan di kelompok nami sa diri. Alay justru utama honon nami ma ngulu na martanggung jawab. Ala na kujalo hami. Asini roham. Na kujalo hami. Hanguluan naong pinaradim. Molo ido maperhati hami di ngulu nami.
tutu mahami patuduhon hahormaton nami Tuho, mengakui kekuasaan di bagasan ngulu nami. Sianido hami gabe sero mamuji do pasangapoko perbue ni haporsiaun nami. Sianido hami gabe mamilihun pilihan nami perbue ni haporsiaun nami. Asa tung perbue ni haporsiaun nami do hape naboi patuduhon hadirion nami na saya mamuji do pasangapoko dinasa ngulu nami. Atong ima patuduhon dohot ima totong suato di bagasan rohanami ngulu nami marhiti todim to di purbadia marhiti nakutadahami dengan basami. Di batama nami laos di bagasat tikion pasaton nami matuho nang saluhut akaulaun di tonga-tonga ni huriam talumubi dia ka ibadah na naik sipatu paun nami asa hu haring gasok kami hu parsitu tuho kami majalo dohot lama dohoti akka ibadai sian haporsiaun nami mai mernida dohot makilalahon hina hacit do hina bernit nina tinaumi lau paluh kami doi jalah gugummu doi makamonakok kami atong los tangi konon nami do Tuhan nang di bagasan tikyon di ruas ni huriam nama jalo pasum di haso seorang ni ianakon nabi nasabasa homu di keluarga stopul boru manurung pasum Tuhan ianakon nabi nasabasa homu pasum nang keluarga majakon asini roham jala totong ma urupamu nasida tina mangajari pagudang-gudang dohot lau mabuan ianakonna na pinasahat mi tua dopuamu na badiay. Losoni pasatun nami do Tuhan nang disudi ruas ni huriam na di bagasan persahiton ima inang simatupang boru simanjuntak inang menjanaul boru manulang ina nona parulian boru pasaribu amang hamanurung inang naibaho boru pasaribu inang sturus boru pajahitan inang silitonga boru samosir inang simanjuntak boru siahan inang silaban boru papahan amang storus pane inang setanggang boru tabarat amang SPP pasaribu inang purba boru damanik inang tobing boru siregar inang tapubolon boru siahan inang stompul boru simanjuntak dohot amang situa perem sinaga dohot kudang dopin na suagwara kami Tuhan na di bagas persahitun naing di bagasna nang nadohot naing di badaon tukoma Tuhan na marguguihon na mangaleo na mamalum di nasida asa tung margugu do pinasida madalani ari-ari ningulu na pinasahatmu di nasida jala totong pasuwasonom mo Tuhan nang namuli na duminggan madhite pasupasom mo na pinakena pasupasom mo na kaparawatan bahkan pasupasom mo Tuhan usaha na pinakena sida di nalaho hamamalum ni persahiton. Losoni pasatami do Tuhan nang sudi ruas ni uriam na di bagasal las ni roha di nanilahom gajang numur di ulang marite namar ulang tahun kelahiran losoni dot ulang tahun di pernikahan. Lam tabamu mani dinasida Tuhan las ni roha namanotong losoni tabamu gajang numur tabamu di nasida hahi pason dot nas niroa 72 nyari saya sinirohamma mangalinggumi nasida di pardalanan ningudu nasida asa totong makilala nasida babohodo mual ni gajang niumur dinasa natinopami lam tabamu las niroha dia karumah tangga na marulang tahun asa tung takas marlas niroha nasida di tonga-tonga ni rumah tanggana do dia kena padimu-dimu rumah tanggana na parimu-dimu na kaya nakon na pinasahatmu di tonga-tonga ni ngudu nasida. Losoni nang dia karuas ni huriam di nama melehon sian pasupasumi di nasida. Homa Tuhan nama jakon na kapasupa pilihan na pinasahat nasida jadalam tabam mapasupasu di nasida dok las ni roha 72 nyari. Asa selam ditadda nasida kadinggan ni basam dok pasupasum di tonga-tonga ni parngulun.
Losong ni pasaton nami matuho Tuhan nang salhut. Ulaun nanay sipato pon nami terlumubi disakap pelantikan panitia tahun transformasi di 2025 on. Pasu-pasomu matuhan panitia terlumubi akar rencana kerja nanay sipato pon nami. Asa olo kami pai baru diri nami, pai baru pangulaon nami, pai baru nang persaoran nami maradopoko nang sama kami ala parbue ni hapor siaw nami, ala ni parbue ni panadaw nami, diasi ni roham di ngulu nami. At tunggu di homa kami Tuhan, urasi kami siyan na sa dusa pangalaw siyan nami, hasaw nang traba pasu-pasu na naspastamu di kami, di bagasan Kristus Jesus, tangihon jalaw loy mapangiduan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamaritede sian nomor 202 ayat sada huhut papungu pilihan paduahon. Paketikim saudari dapat manuhani godang si dalam ingat jebek olumi tunggara di hasonan disurgoi unang adong nang kosada nasobat japardisi suan maholang miroha di rumah Tuhan tai asma rohani gotilo jalama bolos ni Nungara hasonanan disurgoi unang adong nang gosada nasopat japardisi. masuk metatu acara pelantikan panitia tahun transformasi 2025. Melani mari demahita sian nomor 120 sada ayat sada 12 Jalalaus Roma tujulu na naing silantikon sesuai dohot daftar na ngadong di warta jemaat na di minggu na salpu.
121 ayat 1 aja. Satu ayat. Sahuria di bagasan gorni tu hatta Yesus Kristus hobartu orientasi pelayanan di HKBP untuk tahun 2025 ima tahun transformasi 2025 alani rikotma pajongjongon panitia lahu makubasi di tahun transformasion di HKBP Makassar sedarion patopota pelantikan tunesida alani tabegima surat keputusan taringot tu panitia tahun transformasi HKBP 2025 los Roma tujulu naso dijulu dope molo adong dogarna no los jongjong ma di tempat na molo so rona sida tujulu alani pinasa matu sekretaris Surya alama jahosa. Surat keputusan pimpinan Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan nomor 001 SK garing D Romawi 17 garing R garis datar 2 garing H garis datar 1 garing 4 Romawi garing tahun 2025 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar setelah menimbang perlu membentuk panitia tahun transformasi HKBP tahun 2025 HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Mengingat dan memperhatikan 1. Orientasi pelayanan HKBP tahun 2025 adalah tahun transformasi HKBP tahun 2025. 2. Keputusan rapat Majelis Tahbisan HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan tanggal 4 April tahun 2025 memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini adalah panitia tahun transformasi HKBP tahun 2025 di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan dengan ketentuan tugas dan masa periode sebagai berikut. 1. Seluruh panitia tahun transformasi HKBP tahun 2025 HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan mulai tanggal surat keputusan ini dikeluarkan. 2. Bertanggung jawab kepada pimpinan Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. 3. Melaksanakan tugas sesuai dengan susunan kepanitiaan yang terampil dalam surat keputusan ini. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini, akan ditinjau untuk diperbaiki kembali. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Ditetapkan di HKBP Makassar Minggu 13 April tahun 2025. HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan Pendeta Rich Johnson Simamora MTH MM ditandatangani dan distempel.
lampiran SK nomor 001/SK/Romawi 17 R garis datar 2 H garis datar 1 angka Romawi 4 2025. Susunan Kepanitiaan Tahun Transformasi HKBP tahun 2025 HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Penanggung jawab atau dan penasehat Pendeta Resort Pendeta Rich Johnson Simamora MTH-MM, Bibil Pro Rusmi Boru Sihombing, Parhalado HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Ketua Situa E Boru Silayan, Wakil Ketua 1 Situa J Pasaribu SPD MSI, Wakil Ketua 2 Situa Insinyur H Simatupang, Sekretaris Situa G Simatupang Eskom, Wakil Sekretaris 1 Situa H Sitorus, Wakil Sekretaris 2 Situa EFL Boru Sinaga, Bendahara Situa SM Boru Siringoringo SE, Wakil Bendahara 1 Nyonya D Pangaribuan F Boru Simanjuntak, Wakil Bendahara 2 Situa B Samosir. Seksi Kegiatan dan Acara Koordinator Situa H Simatupang, Anggota S Pangaribuan SEMM, J Simatupang SP, H Hutagalung, Nyonya H Simanjuntak F Boru Siahan, Nyonya Situa PBM Simanjuntak H Boru Siregar. Seksi Kegiatan Usaha Koordinator Nyonya RFH Simanjuntak H Boru Naibaho SE, Anggota J Sinurat, Nyonya Cihagul Tom Boru Simatupang, Nyonya RS Naibaho BM Boru Pasaribu, Nyonya AWR Sitompul UR Boru Simanjuntak, Situa AT Simanjuntak SIP, Nyonya Situa H Simatupang, Situa EJ Boru Simangunsong, Situa J Boru Sibarani, Situa L Boru Situa L Silaban, Situa Doktoranda RE Boru Simbolon MPD, Situa T Boru Tampu Bolon SH, Nyonya TO Manurung T Boru Nyonya TO Marpaung T Boru Hutajulu, Nyonya WM Siahaan DJ Boru Siagian, R Sidabutar, Nyonya GM Siagian NA Boru Sitorus, Ingo David Purba, David Poltak Anababan, Nyonya Chalsit S Sianipar SP Boru Pasaribu, Yosua Tampu Bolon, Jiko Sitompul, Nyonya Situa Hasimanung Kalit BT Boru Tampu Bolon, David FM Pasaribu, Nyonya LB Hutapea SIR Boru Simarmata. Seksi Konsumsi Nyonya M Sinaga Situa L Boru Huta Barat, Nyonya GH Siregar ED Boru Batuara, Nyonya Situa SE Sianipar H Boru Situmorang, Nyonya Situa THL Tobing M Boru Sihombing. Seksi Perlengkapan Koordinator GH Siregar, Anggota Situa ADP Opusunggu Erik Nenggolan. Seksi Keamanan Koordinator P Simamora Esos, Anggota P Silain. Songonima Susunan Panitia Tahun Transformasi HKBP tahun 2025. Hamu amanami dohot inanami nunga dibigamu surat keputusan penetapan muna gabi panitia Tahun Transformasi di HKBP Makassaron. Nama nukun manu yang jumulu di hamu, naulo do hamu mangulahon dohot patuluson ulau nang disagihon jala diaturhon tuamu hobatu na tinotopon ni panitia pusat dohot parhalado HKBP Makassaron molo nang sadaro hamuna alusiamuma sian nasa rohamuna. Atong lama berhati hamu tu ulaun ni panitia tahun transformasi 2025 di HKBP Makassaron, hujaha masian hata ni debata sian sada korin 15:50 lalu. Ope hamu alia kadongaku na hinaholongan, marsihohot jala sumuwa mahamu, jalalam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani, hai di boto hamudo, dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Amin. Mangasahon asinirohan ni debata, ahu padita HKBP Resort Sulawesi Selatan, pau jakon hamu gabi panitia tahun transformasi HKBP 2025 di HKBP Makassaron.
ho bartu persagi niya kaulaon nang diaturhon jalan na tinotopon ni panitia pusat dohot paralado ha KBP Makasaron alani marhite-hite goar ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi purbadia sai di pargogoi di parsahalai jala di parbisuki Tuhani mahamu laho patuluson ulaon pajuwoni di tonga-tonga ni huriai bahen sangap di goarna. Amin. Hudul Mahamu. Los Maridi Mahita sian nomor 672 ayat sada Los Jongjong Mahita saluhutna. Pasahat mapilin na tapapungon turupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manamin na di banua gijang horo haroroan ni saluhut sileleon na denggan dot naso libasan na mauliutus. Upasat kami masya na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijala mo ikabap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajaw mo ditong atong ani huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni sileon leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajon, sa South Malomani roham di banatongon son na di banua gijang. Lehon matuhami si daro ng uluan siya pari. Sa sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. I hope Salve
Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jala mapasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamahu. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Kasih